No, no, no. Eh? Wetin be this one? See all these boys, all these Babylonians. See, they don come mix rubbish for here. Ah, no, I must report this boy 2 seconds. They must come pick this boy. Ah, you wan hurt my immune system o. You dey use your next generation to play. No wonder my white blood cell no dey function well since yesterday. Hello, officer. Yes, yes, na me na, na me na, Brave. Yes, officer, abeg, I get one emergency wey I wan report give you now like this. Yes o, see one boy o, he go mix one kind mixture put for the igbo wey I wan smoke o. Photo. Officer, you no dey hear me well? Yes, Indian hemp igbo. This man. Yes, na im make me dey report you now like this now, officer. I wan arrest this boy. Go for, I go mix something for inside igbo for me, man smoke. Eh? Hey, you know, so this kind of things now, they dey hurt the immune system, they make some kind of part no dey function well. Now, like this, since this morning now, some kind of part dey give me notification say my one or two now dey get issue. Officer, please take note. I wan arrest this boy go far. As soon as I dey come your street, abeg, you fit send two of your boys dey come, make they come observe am if you say na lie I dey lie for you. This is playing. Yes, so that you for confirm am well, because this boy na still there and we never go far now, I wan don capture am. Yes, or if you like, make I come by myself, make I come write statement, say e go even good make I come by myself, because, officer, ah no, how this boy go sell fake? But they are just being wicked. You be mumu. Wicked citizen of this. You think say you dey wise? I dey come, I carry everything dey come, na me go take note. Everything. I swear, I dey come there now. Eh? No, na A division, na B division. May God not allow them, make them kill you. I dey come sharply.